Betemu baru enggau aku ba channel Yuzia Pai. Nyadi ke sekali tu aku deka bekunsi ke siti agi cherita ke dikirum ke siko subscriber aku. Padah aja nama aku tu Lia, ko iya, ukai nama amat. Nyadi cherita tu empai ga bangat lama. Kira dalam dua taun ke udah lalu ke nyadi ba pengidup aku. Cherita tu ukai ga semina ngenakut tauka cherita antu ukai. Tang semina aku tu deka bekunsika siti pengalaman kami seduai bakih aku. Nyadi aram kita lalu nerus ke cherita ke diberi tajuk cherita nya Pengaruh Lama Ngerasuk Tubuh. Baka nya ke tajuk cherita nya. Nyadi rumah panjai kami tu suba sebedau datai jalai alun nang sigi jauh amat tunga ke pasar ke enti ka ke pasar enda lari meh lapan jam semilan jam ti ngena perau. Begadai gadai mudik ari ulu ngena ngena perau besai enjin ukai ga mangga besai bela mayuh bela tubuh kami dia. Nya alai enti datai pasar sigi enda ulih pulai hari. Kadang seminggu, lima hari, baka nya mah laban ke jauh ari pasar. Jarai ga kami serumah tu ke pasar. Tang enti ke pasar sigi bau mayuh-mayuh. Baka nya ke pendiau kami tu suba. Tang diatu jalai digaga perintah tu amat iya udah datai enda jauh ari rumah panjai kami. Tang iya lalu empai nyentuk ka amat lengkah ba rumah panjai kami. Nyadi rumah panjai kami tu ndai buah lah aku nyebut ditu kira ka nyaga privasi rumah diri empu mah. Nyadi diatu enti kami ka ke pasar kira ka kami ulih ngena kereta private nya kereta private nya reti nya kereta sapu bala tau depan dia. Tang enti ari rumah panjai kami, kami ka nurun depan tauka kami depan land cruiser company tauka lori company sebarang maya meh sapa ke dulu mansa. Mansa rumah panjai kami nya ke depan kami nurun ke lupun ke baruh. Nyadi lupun tu ku enda meh nemu iya semina madah nulis nurun ke lupun. Ba lupun nya tadi sida iya lalu nepan kereta sapu kereta. Kereta pribit muda ke pasar. Nyadi kira meh ari rumah panjai sida iya tu nurun ke ngagai lupun ti ngena land cruiser nya tadi kira enda jauh agi tang bisi agi alam 90 minit baka nya. Tang ti bejalai kaki gempau amat iya. Nyadi baka nya meh chara sida tu ke pasar. Ti ari lupun nya sida iya depan kereta sapu nya tadi. Kira la bisi alam dua tiga jam kadang ti pasang belubah ti jalai jam datai ga empat jam lima jam. Jadi baka nya gaya pengidup sida tu ke diau ba rumah panjai enti lebuh maya ka ke pasar. Nyadi laban nya tadi mah laban rumah kami tu ku iya. Ukai ke mangai damping di pasar. Nentu ulih kami tu sebulan sekali nurun ke pasar meli berau ke dempa diriau rumah panjai. Nya alai kami serumah tu agi mayuh ga bekerja tauka ngereja ke pengawa bumai bela bisi umai kediri. Nyadi nya tadi enti bumai barang tanah ke nasib mah iya ke damping jalai alun nya kira ke nasib ulih ga berangkut ke padi. Ngena Land Cruiser kompeni lebuh ke mansa. Ukai nya mega jauh ga rumah kami tu ari ari tanah diri empu nadai ga meh jauh. Tang nasib ga tanah kami ga tanah kami seduai apai ku sida apai ku damping amat enggau rumah tang ti jalai kaki. Kira ke bisi dalam 20 minit setengah jam nya udah datai ba umai kami. Tang enti ngena. Enti ngena kerita tauka ngena motor ba diatu ulih atai motor ke diatu. Nadai iya mangan lama ku iya. Ambih lama iya, ambih 10 minit udah datai ti pasang belubas. Laban ke diau dekin nadai ulih jalai pasang laju ku iya. Nyadi nya tadi meh kami serumah ditu deh. Mayuh begaga kelangkau ngisi jalai alun nya tadi. Kebuah iya baka nya laban enti ka ke pasar. Enti maya Land Cruiser kami nya mansa rumah kami dia. Nadai entu dinga enti kami nganti da rumah panjai. Nya alai kami tu tadi mayuh ka bemalam ba langkau laban nganti ka pasar tadi. Kira sehari sekali aja Land Cruiser nya nurun ke baruh tauka lori nya mansa dia. Enti lebuh Land Cruiser nya mansa tauka lori dia kira dalam pukul 5 pagi ke nya meh pukul 5 enda jauh ke nya. Nya alai tadi mayuh kami dia bemalam ba langkau umai diri empu enti ka kuasa enti pegila ka pasar. Malam tu sigi udah bemalam ba langkau umai. Ba langkau umai endur ngipa nya. Dia ga endur Leng Kerusa nya ke didinga. Nyadi bekenyam meh pendiau kami nya tadi. Nyadi aku tu ke diau dia bisi kaban ku amat. Kami duai tu endang sigi bebakih ari mit. Nyentuk ke diatu meh kami seduai tu bebakih. Dah ga umur kami seduai tu nyu udah manggai 35. Lebih kurang pia meh umur kami seduai tu agi meh kami duai tu bebakih. Ati lebuh maya aku mindah tauka kaban aku nya manah lah aku engkah nama kaban ku nya tagah ke nama ara lah ukai nama amat. Enti da maya aku tu minah bejalai baka begiga ke lauk nurun ke tanah tauka ke babas aku sigi ngemai ara belama kami seduai iya sigi bekaling. Baka nya mega kaban ku nya tadi ara nya enti lebuh iya mindah sigi nadai orang bukai da giga sigi iya ngiga aku belama. Nya meh kaul kami duai tu nah sigi rapat amat ari mit. Nyentuk ke nya tadi meh umai kami seduai tu deh. Laban apai kami apai aku enggau niang apai ara tu tadi pun sebaka bela bebakih. Nya alai kita deh umai bela enda jauh. Nyadi umai kami tu tadi ba seberai ngan sida ara tu. Seberai kami kira betunga bereti nya tadi. Semina takah jalai alun nya aja entara umai kami enggau umai sida iya. Nyadi deh aku tu agi bedau apai enggau indai ku agi bedau idup. Nyadi ara tu apai enggau indai iya udah nadai ukai ga ketegal iya siku aja anak, anak apai enggau indai iya enda bisi tiga iko sida iya menyadi. Nyadi ara tu anak ketuai nyadi dua iko anak laki menyadi laki iya nya. Kira umur 20 lebih pia mah. Jadi sida tubuh tiga tu lagi bedau. Nyadi deh sebedau apai enggau indai iya tadi nadai deh. Ara tu nyaga bilik besai sida iya dia laban iya ke anak tuai amat iya indu. Ukai ga anak laki iya dia tauka menyadi ara tu enda begulai enggau sida iya dia. Enda. Dua iko tu pula empai bebini. Nyadi menyadi laki iya dua iko tu. Nya tadi. Kerja kerja ba kem sebelah nya. Iya meh chukup tiga bulan baru seduai tu nurun pulai ke rumah panjai nyenguk akak seduai iya ara. Nyadi ara tu tadi bela setuju meh sida tiga tu diasuh seduai iya nyaga rumah ngemata ke rumah sebilik sida iya. Kira ke menyadi iya nyenguk iko nya meh iya selalu meri belanja kena bebeli ke tu beli ke nya. Nyadi deh sida ra tu sebilik. Nang sigi mayuh amat ngibun keresa lama. Tang nya tadi siti keresa ke nyadi ke cherita kitai sehari tu. Cherita pengaruh lama ke dikembuan niang apai enggau indai tudah ra tu. Nyadi sebedau nya tadi, sebedau apai enggau indai udah nadai nya, seduai nya bisi mesau ngagai ara. Ngasuh nyaga pengaruh nya sereta ngibun pengaruh lama sida nya. Anang ninggal tauka anang lekaka pengaruh nya aja di rumah panjai. Pia ku pesau apai enggau indai iya. Nyadi lalu diterima ara baka nya aja meh pengaruh nya au ku ara. Tang apai enggau indai iya nadai ga madah baka ni chara ngintu semua. Lalu dipanak kitai cherita. Sepengelama apai enggau indai iya tu udah nadai. Pengaruh nya sigi nadai diintu nya. Sigi diibun ara baka nya aja nadai diintu iya pernah nemu baka ni chara ngibun nya, ngembuan nya. Dia simpan ti nyema engkah ba bako nya. Engkah ba bako baka nya aja, engkah ba unjung. Engkah ba unyut baka nya aja kait isi dinding. Baka nya aja meh enggau pengaruh nya. Nyau dia pengelama-lama nya tadi deh. Dia diara tu lebuh maya malam hari maya ke tinduk. Kadang-kadang iya madah selalu mat iya tekenyit. Kadang iya ninga baka ke munyi batu besengkek. Batu nya baka ke datai ari endur iya nyimpan pengaruh nya. Besengkek besengkek ku iya. Iya udah nya selalu gia meda baka ke ayau-ayau bejalai ba bilik sida iya dia. Tang iya enda ngibuh ke nya awak ke aja nadai ngawa ku iya. Baik enti bisi nama-nama. Iya dia rumah panjai sepiak bilik sida iya nya bisi aya enggau ibu iya dia. Wiko nya ke selalu ngundang tudah ara tu nyenguk iya agi bilik sida iya nya. Nyerauh aja meh ku iya minta sah enti bisi nama-nama utai dinga ari bilik sepiak. Nya iya tadi enda ngibuh ka iya siti ke bejalai nya. Awak ke aja. Nyu majak hari siti hari siti nyu iya nyu majak enda nyamai asai ku iya. Nya meh ara tu lalu ngangau ka aku mai aku tu ngulu ke iya. Berandau enggau iya iya laban iya bisi nyerita ka aku pengaruh ke di dasuh yang apai iya ibun iya. Iya enda nemu ngintu. Nama deh setuju meh aku tu tadi ngulu ke iya betemu enggau iya enggau ibu iya ba bilik sepiak. Jadi deh hari hari siti pagi nya tumu endar ga kami seduai ngagai bilik ibu iya enggau iya ba sepiak bilik sida iya nya. Alu ditengkuk kami seduai iya pintu. Nya didinga ga nyawa aya iya tadi madah ngasuh tama. Telengak kami duai pintu, kami duai tama nya aya iya lalu tekenyit meda. Nadai nyeno ku aya iya tumu endar ke datai pagi tu enda kala ke datai tumu. Baka ke bisi utai dipadah ku aya iya. Ngam ga aya iya enggau ibu iya pagi nya benung makai pagi. Nya kami seduai ara tu. Lalu dikelalu ka iya, iya bela begulai kami tu makai pagi nyadi aku tu duduk ngerimai ara. Aya iya enggau ara betunga mua, aku kira betunga mua enggau ibo iya kira kami tu berempat meh nya tadi duduk dapur benung makai. Nya aya iya nanya iya, ukai ga nya salah endo enti ka datai nadai ke penanggul nadai ke penyalah. Tang nya tadi mah nama dep bejalai betumu endar ga datai pagi tu. Ku aya iya nanya ara. Beketo aya ku iya sebedau deh apai enggau indai nadai suba. Seduai nya bisi ninggalka siti pengaruh ngagai aku. Enda kala deh buka aku pengaruh nya aku enda menemu nama ba pengaruh nya. Para nusi. Asuh seduai iya ibun aku, diibun aku pia aja meh nadai ga aku ngintu semua nya. Nyadi malam sebulan dua tu aya aku selalu enda ninga utai tak semetik-semetik baka munyi batu ba endur aku ngait ke pengaruh tisi dinding nya. Tang enda lama udah nya ku iya. Baka ke bisi meda ayau-ayau orang ga aku bejalai ba ba tengah-tengah bilik kin kia kin kia tang enda agi barang ngachau aku ku iya. Nya meh aku tengelak ke nya aja awak ke aku pia aja. Ku Ara tu madah agi aya iya. Nya aya iya lalu nimbal iya. Amat tu ku iya mayuh pengaruh batu sida niang apai deh ku iya. Bisi apai dek madah aku seh nya iya deka ngasuh dek nyaga semua nya. Aku pernah nemu meno ku iya bekeni ke chara ngintu enggau nyaga pengaruh. Tang enti dek nanya ke runding aku, manah dek tau nibuh ibun aja pengaruh nya tau buai aja pengaruh nya. Ukai ga reti muai pia aja. Tau ga aku nyulung dek ngangau ke beliau kitai serumah tu ngasuh ngadu ke pengawa tu lalu mutus ke kaul dek enggau pengaruh nya meh kaul kita sebilik. Laban dek endo diatu deh kitai bela nadai nemu ngintu utai baka nya. Pengaruh lama nya tau ngerasuk tubuh kitai ari ke manah pendiau kitai nyu nyadi enda manah pendiau kitai pama udah derasuk pengaruh nya. Laban pengaruh tu ukai pengaruh sengapa antu utai begitu. Ngiku sepiak nya. Tang ninga aja nadai munyi ku nyaut enda semua enda ninga aja kerandau sida sida menyanak nya. Nya iya lalu bejako baru bekeni ga runding deh endo sanggup kena ga deh mutus ke kaul enggau pengaruh tauka muai pengaruh kita nya. Lama ara tu empai munyi. Nya baru ara tu bejaku. Kai enggai muai aya ku iya. Meri ku maya dulu meh enggau aku berunding bekeni ke chara aku nitih penemu dia aja tu enda enti dia mai aku muai ngambi aku. Lalu minta saup beliau kitai serumah tu muai tang enti dia nanya aku bekeni chara ngintu mai ku ngintu. Nyamai aku madah dulu endo aku enda nemu ngintu utai baka nya, enda nemu bagi pengaruh mayuh batu pengaruh kita sebilik kita dia ku iya. Aku enda nemu ni bagi kena siti-siti batu nya. Pia ku aya iya. Mayuh merandau seduai iya udah nya nyin alah derintai nibuh derintai kitai enda ga ditu. Tembu berandau semua kat kami dua ara tu bela pansut ari bilik iya iya. Ara tu lalu mulai kediri agi bilik iya. Aku penya ke tadi lalu mulai kediri agi bilik aku. Nya mari siti lebuh deh kami duai tu duduk dunga-dunga de ruai deh. Pemuas kami duai tu berandau. Nya aku lalu tulih ke runding madah agi ara bekeni ke runding duai ti nyema tua mindah aja ari rumah tu. Ukai ga tuan ninggal ke rumah tu, tuan nurun ke pasar. Nguji ngiga kereja sebelah pasar tua. Hari tua diau di rumah tu nadai mentu pengawa tua begiga kereja belah kedai kopi nyadi mah. Ku aku nanya Ara tu tadi. Ninga deh penemu ku baka nya. Ara nadai mayuh bantah. Kira setuju meh iya. Aku pemai aja ku Ara nya ti mindah bai deh. Mindah ga tua ninggal rumah panjai tu ngiga kereja sebelah pasar. Nyadi alu putus kami seduai aum pagi nya bela setuju kami seduai tu. Nadai mayuh kelikuh, pulai baru kami duai tu ngagai bilik diri empu. Aku lalu pulai ke bilik aku madah ka apai enggau indai aku lalu nyimpan gari ke kena ke nurun ke pasar. Nyadi apai enggau indai aku setuju laban aku madah ka ke pasar malam ba sida ibo din ga nege ku aku lebuh ke enti ngiga kerja, kerja ba sebelah pasar. Baka nya mega ara tu iya nusi madah ka aku. Iya udah madah ke bala iya enggau ibo iya nurun mindah ke rumah panjai ngiga kerja sebelah pasar. Aya enggau ibo iya nadai bantah ko iya. Tang didebuh di ara tu pan gare iya keresa iya kena iya bemalam pasar. Iya teringat ke pasal upai iya enti dia mindah ninggal ke bilik tu lama ko upai iya. Baik pengaruh tu anang leka ke kediri aja di bilik tu. Tang enti dek mindah enda lama dalam sehari dua hari nadai ngawa dek ninggal ke iya. Tang enti nyu lebih ari nya tau dek baik anang leka ke iya. Nya jaku pesan ke dikingat ara tu pesan niang apai iya. Nya ara tu berunding enti iya ke pasar enti nyema iya bulih kereja. Sigi nadai patut iya pulai dua hari. Kira ke lama meh nya. Nya iya tadi lalu ngambi pengaruh nya lalu disimpan tepuk iya dalam beg gare iya. Temuk meh kami seduai tu besikap semua. Kira ku nya udah ngalih tengah hari kira nyumang ke lemai meh nya dalam pukul dua baka nya. Mupuk kami seduai tu tadi begadai bejalai enggau berandau nuju langkau umai deh laban din kenu ngipa ngipa ling kerusa nya pegila kena nurun ke lupun. Ngai bemalam rumah enda dinga ling kerusa ne enti mansa pagi. Nya kami seduai tu kediri bemalam ba langkau kediri empu. Jalai meh kami seduai tu begadai-gadai bejalai berandau nyuna berasai datai ga ba langkau ara tu lalu tama ga langkau iya empu. Nyadi langkau tudah ara tu enda sigi udah lama digaga niang apai iya dia. Sebedau apai iya ke nadai gaga tegap langkau sida tu sida serumah tu. Ukai baka langkau arau ke kelalu dipeda kitai diatu laban tunga menua sida din tai begaga ke langkau sigi tegap magang nya baka ke rumah nombor dua baka rumah papan nombor dua sida iya. Nya tadi ara tu tama ke langkau sida iya empu aku pun tama langkau kami empu. Betepas meresi langkau pangan diri maya aku lalu ngusa ngadu-ngadu ke langkau. Iya mari nyemajak silau lemai nurun ga aku ari langkau nya ngagai langkau ara kin. Madah ke ara haram tua nurun ke baruh penai kin. Lalu ngiga meh nama tai kena tua makai malam legi nya lalu tua lalu mandi ga ba sungai di baruh din. Ku aku mai ara. Ara nadai meh jako nitih ke penemu ku aja. Nya kami duai bejalai bela bejalai nisi umai kami dia meh begiga ke nama tai tau dempa malam legi. Lalu mandi ke baruh kin. Lalu tetak pandak. Tak kitai pandak selentang nya. Dah tembu meh semua pengawa malam nya. Makai semua udah. Kira nya tadi meh aku tu nyu baka ka ngintu endur peninduk. Nyediaka endur peninduk diri empu kena tinduk malam nya. Lalu dah benung dah kukang anjau tikai. Ninga aku rejat kaki orang bejalai baka ke niki tangga langkau aku. Sapa baka datai malam-malam tu ku ati aku din. Ya menda lama udah nya. Busak ga pintu aku ditengkuk orang. Ninga aku nyawa ara tu ngangau ngangau ka aku ari ruang ngasuh muka pintu. Jeling ku ga ari teling pintu amat tu dah ara tu didegi mua pintu. Ka ku pintu. Tama meh nama tu ai ku madah. Pai tinduk deh aku nanya iya. Nya tadi ku ara. Dah ka galek ka tinduk mata tu. Tang ati tu bangat enda nyamai ku iya. Nya meh aku datai ngagai dek kitu ka ngemai dek tinduk begulai din ba langkau aku din. Lalu giling aku baru tikai nya lalu japai ke aku lampu pichit dah ke debai aku ari rumah panjai tadi. Ma deh pasut meh kami seduai nya ari langkau aku tutup langkau kami seduai lalu ngelayang jalai sepiak kin meraka jalai nuju ke langkau sida ara. Nyadi malam nya. Kira ka aku ka tinduk ba langkau iya dia bemalam begulai kami seduai iya. Tang sebedau ka tinduk nya berandau kami seduai bela galek mula galek berimbai ke nya tunga mua berandau berandau betundi de nya nyu tunga belakang ga berandau nyu enda berasai dinga luar nyu majak sunyi kira ke nyu baka ka tengah malam nya reti iya ke nya. Mayuh aku utai tanya-tanya ngagai Ara nyu memang lama-lama dinga ku Ara tu baka ke nadai nyaut utai ke tanya aku. Nama udah tinduk iya tu. Kalih aku tu buah aku malik ngagai ngagai Ara peda ku nadai iya galek enggau aku dia. Sekali aku malik agi kaki, kaki endur aku dia tepeda ke Ara nya benung dugau-dugau duduk ba kaki aku nah kemaya meh tu angkat. Nai lapa deh deh ka aku nanya iya. Maya meh dia angkat aku tu nadai nemu dia angkat. Kumbai aku udah tinduk deh tadi. Meda deh nadai munyi nadai nyaut deh ke tanya aku. Aku nanya Ara. Enda ga tudah tuai Ara tu nyaut deh tanya aku. Tanya aku baru lapa deh nama deh tabin deh enda aku. Bedau bedau nyaut Ara tu. Angkat deh tudah aku tu tadi lalu duduk ngerimai iya dia. Lama aku kening iya pegai aku tubuh iya nadai ga angat. Nama deh enda munyi aku ga nanya iya laban meda iya dugau-dugau ke nya deh pala iya tungging-tungging ke baruh baka ke merening lantai nya dia. Nama tabin deh takit deh aku nanya iya. Iya meda nyaru dangkat ga pala iya. Iya lalu merening aku ke sepiak dia. Lebuh iya ngangkat ke pala iya merening aku ga nya mengasuh ati ku asai kala buah tau ku. Lalu maya nya meh tubuh aku lalu getak-getak tekenyit lalu takut. Aku meda mua ara tu nyudah bebalik. Mata iya nyu mansau, nyu chinang-inang mansau iya. Nai ka aku. Nama ga deh beketok ka aku nanya iya. Bedau ga enda munyi. Iya udah nya peda aku jari iya sepiak nyu angkat ke letak jari iya sepiak nya. Iya jari sepiak udah angkat ke iya lalu megai buak iya nyu majak narit narit buak ooh ku ati ku dia salah pendiau ara tu ku ati ku dia. Ukai ara tu. Nyelai pendiau ke nya mata nya majak ngirah nya lebuh iya ke ngerising ke ngelai baka orang ka ketawa ke nya. Aku lalu angkat lalu ngekechit ke mua pintu benung aku ka muka pintu nya deh. Kira ati aku deka ngelari kediri laban meda utai udah nyelai ke nya. Sepai aku asai kaki aku tu baka ke bisi orang masung kaki aku lebuh aku ke muka pintu nya. Malik aku ke baruh, aku enu kaki nya peda aku arau udah masung kaki aku. Mata iya ga merah buak iya nyu udah gerusu. Ngelai iya nyu baka ke dikerising ke ai riu nyu neritik aja ai riu. Ooh aku nya menggo enggau panjung panjung meh tudah aku tu tadi. Aku lalu ngejok ke tubuh iya lalu tepelanting ke dinding kin tubuh nyu udah jauh ari aku mimit. Nya meh peluang aku. Aku muka pintu nya aku lalu engkechit nyapai lampu pichit aku lalu belanda aku keluar kin. Mula iya runding aku lebuh aku pansut ari rumah nya. Ka lari ke rumah panjai kin ku minta sah. Tang meda da bejalai nyida nyu kelalu petang tegayam nadai patut aku ka kediri ke sigi ulih gagai ara nya. Sempat ga aku berunding meh iya. Nya aku tu lari tama ke langkau aku empu. Nama deh lari meh aku tu tadi nama diri empu agi langkau kami. Tama ku ke langkau lalu deh tambit ku pintu ari dalam lalu deh chik aku semua lubang perua lalu tambit ku magang nya ari dalam. Nadai teling. Nadai teling ulih buka agi ari luar. Aku lalu engketut, duduk nukung ngerimbai tikai ke ka danchau penuh tinduk malam nya. Nya maya nya meh aku berunding. Tu sigi nadai bukai tu ku ati aku din. Ara tu endang sigi udah dirasuk. Utai ke ngerasuk iya tu endang sigi nadai bukai laban aku teringat ke jaku aya iya empai lama. Pengaruh nya tau ngerasuk tubuh kitai. Nya aja runding ku sigi antu ba pengaruh nya ke ngerasuk tubuh ara ke nya ngasuh nyu bebalik mata nyu manzau ke nya buak nyu gerusu. Nya te ngasuh ati aku tu nyu majak takut setakut ku. Ku lalu duduk ngketut bisi ngerimbai giling tikai dia. Ya bendar lama udah nya. Da ku lalu beguyak baru pintu ku ditengguk orang. Tang ke sekali tu. Iya nengkuk pintu nya. Iya enda nyebut nama aku. Aku sigi nemu. Tu sigi ara datai tang ukai ara ke nengkuk tu orang ke ngerasuk tubuh iya nya. Angkat aku begadai tadi. Aku nyeling ari teling pintu belama sigi bisi teling ba pintu kenu kami nyeling. Nya meh aku tu meda tubuh ara tu tau bediri ba mua pintu tu. Mata iya nyemajak mansau. Buak iya ni besebut dah gerusu ga nya. Dah iya bediri iya nyau jagang-jagang ga ba mua pintu nya. Ooh aku. Nya te ngasuh ati aku nyu majak takut. Aku majak nadai munyi. Teduduk diau direk ja aku ba nisi pintu nya. Tang ati aku udah sedia tu, tang enti pintu nya ulih dibuka ka pe enda aku ngekechit nya pintu dapur belakang meh ku ati aku din. Nyin ja jalai no mansut ke diri. Enggai enda enggai alam petang tegayam ke nya aku sigi lari ke rumah. Enti iya ulih tebuka ke pintu. Nya mah aku duduk nukung rimai pintu dia. Dinga aku nya udah lama baka nya. Nadai agi munyi pintu nya beguyang ka nya. Nya munyi keros-keros ka ba tisi rumah langkau kami dia. Dah iya keros ke baka ke orang ke bejalai nisi nya. Tu sigi ara tu niti jalai ngelilik langkau nya. Dia nya nyu keros-keros ga ba ruh rumah. Tilik ku ga ruh lantai nya meh ku meda ara tu tadi. Agi ge bejalai keros-keros ba ruh rumah baka ke ngiga jalai meh nuai nama kediri. Tang iya enda munyi. Pengujung iya udah nya enda lama ga aku nadai ninga keros baruh nya. Nya aku ninga lalu seterap kaki orang baka ke bejalai meraka jalai alun nya tadi. Jeling ku baru ari teling dinding nya peda ku ara bejalai meraka jalai alun baka ke pulai nuju ke langkau sida iya empu kin laban tadi nya udah ngusak nyeng nengkuk pintu langkau kami enda dibuka aku ka iya berunding nadai orang kini dia. Nya iya enda ibuh nya aja runding ku maya nya. Aku enda ulih ngerunding ke bukai. Iya meh iya peda ko iya udah tama ke langkau diri empu. Maya nya meh aku ngambi peluang ko ati lalu ambi aku biak garik aku udah ready demak aku lampu picit tu lalu dipegai ka aku amat amat. Malam tu ko ati aku din aku sigi enda tinduk sigi enda mejam ke mata tu. Nganti munyi kerita tauka lori mansa aja tu. Aku sigi ngkechit ari pintu belakang lari napat ke munyi nya. Ya menyau pengelama lama ku ngketut dia enda nemu pukul berapa meh. Dinga aku munyi luri ari jauh nyin. Ku nya nya idup menyawa tu nege. Enda bisi luri mansa. Baka selama meh nya enti maya luri tauka lengkusa mansa nya sigi jam nya nyudah terabak tawas nya. Kira ke dalam pukul 5 baka nya. Udah sedia mah aku tu, aku sigi udah nyedia ke diri empu. Biak aku udah demak, lampu pecik udah dipegai. Semina nganti munyi luri nya damping aja. Didinga aku kema damping majak nyarih ha reti luri nya nyuka datai nyuka semak enggau langkau ku dia. Iya meluri nyarih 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 aku alung pecit ari pintu belakang aku lu petah tanah nadai bebabah agi aku lu belana lana ke jalai alun napat ke lampu luri nya. Peda ku lampu lori ari jauh aku lalu ngepai lori nya enggau lampu pichit ngena lampu pichit. Laban deh deriba lori dia ti sigi orang deriba ke udah lama sigi nemu orang orang sigi ngelala ni bagi orang tu rumah ni tu sapa ngempu langkau tu kelala orang. Nya alai nadai irau ati aku ti lebuh ke nagang lori malam nya. Iya meluri nya lalu ngetu tisi aku dia. Aku lalu muka pintu. Aku lalu nama dia lalu tambit ku pintu. Kenyit ka aya ga deriba luri nya meda ulah aku ke baka nya. Ai lapa deh endo ku iya. Nama ga deh baka ke bisi orang ngagai. Ku aya deriba luri nya. Nadai aku nadai ulih nyaut tai tanya aya nya. Majak nukung dugau-dugau nya. Angka meda aku nadai nyaut. Nya ngasuh aya nya nadai nanya aku agi. Aku majak mejam ke mata aku. Ngarap aku datai ba lupun da baruh din. Ya mena lama udah nya. Sepek ku lori tu baka ke ngetu. Jenak aku mata. Buka aku udah nak jauh ari lupun nyin lupun. Ya maya lori nya udah tetengkah ba lupun. Endur ngipa kerita ke siwa ke mudik pasar. Nya aya lalu madah, Udah datai kita endo, ku iya. Datai ba lupun lalu ngambi kerita nama deka ke pasar. Au aya, nya aja meh ulih sebut ku maya nya. Aku lalu pansut ari lori nya. Madah ngagai aya nya, terima kasih aya, ku madah. Nadai aku nusi ke iya nama utai ke nyadi ba aku malam nya. Pandak ke cherita, datai di pasar aku lalu pulai terus ke rumah ibo aku dulu. Tai ku ngam-ngam ga ibo ku bisi di rumah pagi. Kenyit ibo ku meda ku datai pagi nya ko ti nitih ke randau kami seduai iya empai lama. Boh iya ke telefon ka rumah panjai. Kami seduai ara datai. Tang meh pagi nya tak siko ku aja datai. Nya ibo ku nanya. Nai ni ara dah. Ku ibo ku nanya. Negi meh ibo aku nganti ku tama dulu. Negi aku nusi ke dia cherita. Aum aku ibo aku pun lalu tama lalu engkah ke pia semua udah duduk semua nya baru aku nusi ke cerita utai ke nyadi malam nya. Peda ku mua ibo lalu berubah mua ibo ku lebuh aku nusi cerita nya. Nya ku madah ke ibo nya, ibo ku madah nya udah aku tembu nusi cerita utai ke nyadi enggau aku malam nya. Ibo ku madah iya. Uji deh telefon enggau kitai ke rumah kin. Lalu nanya ke deh nama rita tudah ara belangkau sida iya. Ku madah ke ibo ku. Aaa ibo ku nya tadi lalu ngambi telefon. Iya lalu telefon ke rumah. Aaa mengam ga sida indai lalu nyaut. Nya indai ku lalu madah baru temu begau pagi nya. Aaa ibo ku nusi baru ngagai aku cherita sida iya ke di rumah din baru temu begau. Ko indai begau ke tudah ara tu kena rasuk belangkau. Tanya ibu ku, ni nama deh kena rasuk ka company nya ku iya. Nya mah ku iya ba sapa ke nemu iya kena rasuk belangkau. Nya ku indai madah. Lebuh deh aya iya empu mah pagi nya tumu pansut ka nurun nyala ngagai sungai. Sungai ke anu aya iya nya nyala nya. Nya meh ke sungai endur kami seduai ara mandai lemai lemai nya empai kemarai ka nyala ke iya aya iya nya pagi nya. Iya ti peda ke pintu langkau langkau sida ara tu telenga. Nya aya berunding meda nya madah diri empu nurun ke pasar meda pintu langkau enda ditambit telenga ka nya. Nya aya iya tadi lalu tama ke langkau ngabas da langkau engka bisi orang. Tama kini belangkau nya. Tang di lebuh daya iya tama ke langkau nya mih ke tepeda ke ara tu tadi tak duduk jagang-jagang ba tengah langkau bejalai kin kia bejalai kin kia enggau buk ke gerusu. Mata iya udah nadai mirah agi ku aya nya. Engka mari nya udah pagi tang iya tu tadi baka agi bedau nya baka ke orang enda betul. Nyadi aya iya tadi nadai runding bukai. Sigi bisi utai ngachau. Aya iya lalu nutup pintu langkau nya. Lalu berumban-rumban meh aya iya tu belanda ke rumah minta sah. Madah ke tudah ara tu udah kena rasuk. Tenyelai pendiau ba langkau din. Nyadi daya tu lalu ngangau ke kaban iya tu beempat kami serumah dia. Nyengkaum beliau kami serumah da bai aya nya kira tubuh lima mah kami tu tadi. Ku aya iya nusi. Sida aya iya mupuk ke langkau. Nama deh datai langkau tubuh empat nya tadi masung tudah ara beliau nya lalu muchau ngadu ke tudah ara nya mah ngidup ke seput. Tak lebuh ada beliau nya muchau-muchau peda tak geranding bisi ke semetik ba dalam biak tudah ara nya. Ku aya iya nusi. Lu da ambi aku. Nya meh aku temeda te pengaruh batu, batu pengaruh sida ara sebilik te semetik semetik baka nya. Baka ke bisi utai ke tama dia. Dah batu nya semetik semetik nya beliau nya madah awak ke dia ujat batu nya ku iya anang anang nego iya dulu awak ke tedire iya dia. Ari nya tadi meh beliau nya madah. Antu ba pengaruh nya mah ke ngerasuk tubuh ara tu ngasuh iya ke nyadi baka nya. Nyadi aya tu lalu muchau macha puchau nadai ngetu-ngetu lama ga sida iya ngereja pengawa nya ba langkau dia. Temu dia aya tu macha puchau ke nya, nya baru ara tu lalu mulai ke tubuh asal iya. Mua nyu badas gi nyu pulai ke menua mua ara baru tubuh nyu pulai ke tubuh mensia. Nyadi nya tadi ku indai nusi beliau nya lalu putus ke beliau nya sehari nya meh ba langkau nya pengaruh sida ra nya enggau kaul sida sebilik. Udah nya nama deh udah diputus ke beliau nya pengaruh nya lalu dibungkus baru buai sida iya. Nyara tu udah udah nadai nama maya dibai pulai ke rumah nyudah gerai. Iya dalam dua tiga hari. Nyadi nya aja cherita aku ke sekali tu. Terima kasih.